Sekretáriu Estadu Floresta abertura formasaun durante loron haat kona-ba sistema informasaun jeografia no leitura mapamentu ba munisípiu sira. Atividade formasaun ne'e realiza iha Salaun Esperansa Delta, tersa-feira loron 1 fulan Abríl tinan 2025. Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira da Costa hatete, formasaun ida-ne'e kona-ba sistema informasaun jeografia ba mapamentu ne'ebé mak organiza husi Sekretáriu Estadu Kooperativa. Tuir nia, formasaun ida-ne'e importante, oinsá mak bele identifika poténsia ekonomia ne'ebé eziste iha postu, suku no aldeia, depois halo mapamentu ba grupu agríkola no grupu kooperativa sira ne'ebé mak forma ona iha aldeia, suku no postu sira. No liuhusi formasaun ne'e, bele hatene loloos hodi halo akompañamentu fó formasaun ba sira atu bele hasa'e ekonomia nasaun nian. Ohin loron hanesan ha'u mai iha ne'e, hanesan hodi mai loke formasaun ne'ebé mak hanesan ho naran hanesan sistema geográfika. Sistema geográfika ba be mapamentu ne'ebé mak hanesan iha. Ida ne'ebé maka organiza husi Sekretáriu Estadu Kooperativa ne'ebé mak hanesan hala'o, i ha'u mai para atu hanesan loke formasaun ida-ne'e. I formasaun ida-ne'e importante tanba oinsá ita bele identifika ita-nia poténsia ekonomia ne'ebé mak hanesan iha, ita-nia grupu kooperativa ne'ebé mak hanesan eziste iha postu, suku no aldeia, hodi ita bele identifika no halo mapamentu ba ita-nia grupu agríkola, ita-nia grupu kooperativa sira ne'ebé mak hanesan forma ona iha aldeia, suku no postu, hodi nune'e ita bele hatene loloos no hodi halo akompañamentu i fó formasaun ba sira, para sira bele hasa'e ekonomia nasaun nian, liuhusi oinsá para atu bele hasa'e ekonomia liuhusi família uma laran. Tanba ne'e mak hanesan formasaun ne'e mai husi Diresaun Jerál Floresta i Sekretáriu Estadu Floresta, ne'ebé envolve ita-nia koordenadór kooperativa sira ne'ebé mak hanesan husi munisípiu sira. Ita espera katak ho formasaun loron haat ida-ne'e sei bele fasilita sira di'ak liután hodi hala'o servisu iha terrenu. Di'ak, Exelénsia, mós ohin iha Exelénsia nia diskursu husu atu sei kontinua servisu hamutuk ho kooperativa liuliu hodi kona-ba ita-nia produtu lokál sira. Enkuantu Diretór Jerál Sekretáriu Estadu Kooperativa, Olderico Lopes hatete, formasaun ida-ne'e importante tebes ba formandu sira, tanba bainhira atu halo produsaun ruma presiza iha mapamentu. Bem, obrigadu barak ba média. Formasaun ne'e hanesan faze ida ne'ebé importante tebes ba formandu sira. Tanba bainhira atu halo produsaun ruma karik ita presiza iha mapamentu. Entaun, mapamentu ne'e importante ba funsionáriu sira. Hanesan ita hatene katak sira sei halo barak, madan ba iha munisípiu sira, sira ne'ebé katak sertifikadu. Atu nune'e sira bele halo mapamentu i ita halo dadus. Para dadus ne'ebé ke kooperativa sira prodús ne'e, ba nia mapamentu ka áreas ne'e hira iha munisípiu ida-idak. Ida-ne'e maka formasaun importante. Maibé atividade ne'e Sekretáriu Estadu Kooperativa ne'e hanesan ohin Exelénsia temi, maibé koordenasaun ho Sekretáriu Estadu Floresta, tanba sira mak iha formadores ne'ebé exelente, atu bele mai fó formasaun liuliu kona-ba GPS, utilizasaun GPS ba iha áreas remota sira. Totál husi formandu sira ne'ebé mai partisipa? Ohin komisaun organizadora temi 50 pessoas, 26 mai husi munisípiu 63, inklui RAEOA, restante ne'e husi nasionál, no munisípiu husi nasionál, ne'ebé totál partisipante ne'e 50 pessoas, ne'ebé sei tuir formasaun ne'e durante 4 dias. Pelatihan itu menurut rencana akan dilakukan selama 3 hari. Oh, selama 4 hari. Jeografia no leitura mapa ne'e importante tebes ba SEKOP. Atu hetan dadus ne'ebé konkretu para ita bele hatene produsaun hira maka ita-nia kooperativa sira prodús. Obrigada barak. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.